Ырӑ каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Пӗрле килӗштерсе тӑрӑшни тулӑх ҫимӗҫ парать. Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗнче кӑҫалхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Йывӑрлӑхсене парӑнтарма, ырӑ пулма вӗрентет пукане театрӗнче республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе ҫӗнӗ спектакль хатӗрленӗ. Чемпион кубокӗ урӑх региона кайрӗ. Шупашкарта регбол енӗпе Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. 200 тата 2000 тенкӗлӗх укҫасем Шупашкара ҫитнӗ. Малтанах вӗсемпе юпа уйӑхӗнче Крымра, Мускавра тата Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче усӑ курма пуҫланӑ. Ҫулталӑк вӗҫне ҫӗнӗ укҫасем Чӑваш Енри банксенче те ҫаврӑнма пуҫланӑ. Хаклӑ хутсене паян Республикӑн наци банкӗнче кӑтартрӗҫ. Вӗсене дизайнри ҫӗнӗлӗхсене тӗпе хурса хатӗрленӗ. Укҫасем пӗр-пӗринчен тӗсӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Ҫакна куҫ япӑх куракансене меллӗ пултӑр тесе тунӑ. Икӗ пинлӗххи кӑвак, ун пит енче Владивостокри Русский утравпа ҫыхӑнтаракан кӗпере сӑнланӑ, тепӗр енче Амур облаҫӗнчи Восточный космодром. 200 тенкӗлӗххи симӗс тӗслӗ, ун ҫинче Севастопольте путнӑ карапсене асӑнса лартнӑ палӑка тата Таврида Херсонесне ӳкернӗ. Вак укҫапа ытларах усӑ курнӑран 200 тенкӗне ҫирӗпрех хутран пичетлеҫҫӗ. Паллах, ҫӗнӗлӗхе тӗрлӗ хӳтлӗх паллисемпе тивӗҫтернӗ. Ҫакӑн пирки тӗплӗнрех Раҫҫей Банкӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Ҫӗнӗ укҫасемпе ирӗккӗнех усӑ курма юрать. Чӑн та, вӗсене хальлӗхе банкоматсем йышӑнмаҫҫӗ тата памаҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, 200 тата 2000 тенкӗлӗх банкнотӑсем асӑнмалӑх укҫасем мар. Вӗсене кирлӗ чухлӗ кӑлараҫҫӗ, ҫавӑнпа ятарласа хаклӑрах туянма тата упрама кирлӗ мар теҫҫӗ. Вырӑнти культура ҫурчӗсем федераци программипе килӗшӳллӗн ялти клубсем тума е пуррисене юсама кӑҫал Чӑваш Ене 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа республикӑри тӑватӑ районти культура ҫурчӗсене йӗркене кӗртме май пулнӑ. Ытти тӑрӑхра ырӑ улшӑнусем хӑҫан пулӗҫ, кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Чутей ялӗнче те тинех культура вучахӗ ҫӗнӗрен ялкӑшма пуҫлӗ, хӗпӗртесе калаҫаҫҫӗ ял ҫыннисем. 60-мӗш ҫулсенче тунӑ, юрӑхсӑра тухнӑ клуб вырӑнӗ кунти халӑхшӑн тахҫантанпах чун ыратӑвӗ. Федераци программи пулӑшнипе вара кӗске вӑхӑтра кунта ҫӗнӗ культура ҫурчӗ ҫӗкленсе ларнӑ. Эпир концертсене те, тӗрлӗ конкурссене те, кружоксене те лайӑххӑн ирттереймен. Ҫӗнӗ клуб уҫӑлнӑ хыҫҫӑн эпир ҫакӑнта час-часах артистсем килессе шанатпӑр. Хамӑр ялти ҫынсене валли ҫӗнӗ кружоксем уҫӑласса шанатпӑр. Подрядчик шантарнӑ пекех графикрен юлмасӑр тӑрӑшать. Клуба савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫиччен вак-тӗвек ӗҫсене туса пӗтермелли ҫеҫ юлнӑ. Паянхи куна эпир пур укҫа-тенкӗне те усӑ курса пӗтертӗмӗр. Ҫӗнӗ клубра веҫ ҫӗнӗ япаласем пулаҫҫӗ. Сӗтел-пуканӗсем ҫӗннисем пулаҫҫӗ, музыка оборудованисем. Тӑрмӑшри культура ҫурчӗн артисчӗсем репетицисене ҫӑвӗпех урамра ирттернӗ. Ҫакӑ юрӑ-ташӑ ӑстисемшӗн савӑнӑҫлӑ сӑлтавпа, клубра юсав пынипе ҫыхӑннӑ. Юсав ӗҫӗ хыҫҫӑн юсав ӗҫӗ пулса пырать. Кӑҫал эпир кантӑксене ылмаштарнӑ, светне те ылмаштарчӗҫ. Ял халӑхӗ пулӑшнипе, ҫамрӑксем хӑйсем тӑрӑшнипе пулчӗ вӑл. Мушар ял тӑрӑхӗнчи культура пурнӑҫӗнче те ырӑ улшӑнусем. Кӑҫал кунта музыка хатӗрӗсене, компьютерсемпе инструментсене ҫӗнетнӗ. Канаш районӗнчи Ӑвӑспӳрт Кипеч халӑхӗ ҫӗнетнӗ клубра иртекен концертсене юпа уйӑхӗнче ҫӳреме пуҫланӑ. Ҫурта ял тӑрӑхӗсен аталанӑвӗ федераци программипе килӗшӳллӗн юсанӑ. Ҫакна тума 6 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка клубне вара иртнӗ ҫул хута янӑ. Унта газ та, шыв та кӗртнӗ. Халӑх савӑнса ҫӳрет культура ҫуртне. Ятарлӑ программа пирӗн республикӑра пӗлтӗртенпе ӗҫлет. Ҫывӑх вӑхӑтра Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай, Тӑвай районӗсенче ҫӗнелнӗ тепӗр виҫӗ учреждени уҫӑлӗ. Федераци программи Чӑваш Енре малашне те ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Мария Никифорова. Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн Чӑваш Ен тата Чӗмпӗр облаҫӗн управленийӗнче паян ҫулталӑкри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра йӗркеленӗ калаҫӑва ҫавӑн пекех массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансене йыхравларӗҫ. Кун пек шайри тӗлпулу иккӗмӗш ҫул иртет. Журналистсене пуҫтарса ведомство ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетесси йӑлара пулман. Ҫакна чи малтан пирӗн республикӑра пуҫӑннӑ. Кӑҫал вара ытти регионсем те тӗслӗх илнӗ. Шупашкарсем Чӗмпӗр облаҫӗпе тӳрӗ эфирта ҫыхӑнчӗҫ. Управлени ертӳҫи Алексей Палькин хресченсем патне ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗнӗлӗхсене ҫитерессинче хаҫат-журналта, телевиденипе радиора ӗҫлекенсен тӳпи пысӑк пулнине палӑртрӗ. Сӑмахран, электронлӑ сертификаци тӑвакан «Меркурий» патшалӑх программи пирки паян кашни выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенӗн пӗлмелле. Ҫак тытӑм ҫитес ҫул туллин вӑя кӗрет. Унта выльӑх-чӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ мӗнпур кӑтарту упранӗ. Уйрӑммӑн илсен чӗрчуна ӑҫта пӑхса ӳстернине, вӑл мӗнле тӗрӗслевсем витӗр тухнине тата ыттине те ирӗккӗнех пӗлме пулӗ. Аш-какай е сӗт тирпейлекен предприятисем продукци ӑҫтан килнине йӗрлеме пултараҫҫӗ. Сайтра вырнаҫтарнӑ материалсене илсен, хаҫатсенче вырнаҫтарнӑ материалсене, интернет-порталсем илнӗ материалсем илсессӗн 3000 ытла пирӗн вӗсем Ульяновск облаҫӗпе Чӑваш Республикине илсессӗн. Хаҫат енӗпе илсен ӑна ман уйрӑмах палӑртса хӑварас килет. Раҫҫейпе эпир йышӑнатпӑр ҫиччӗмӗш вырӑнта, вӑл лайӑх кӑтарту тесшӗн. Ҫакӑнта манӑн тав сӑмахӗ те каласа хӑварас килет. Район хаҫачӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени, вӗсем пирӗн материалсене илни тата вырнаҫтарни, вӑхӑтра вырнаҫтарни, хӑш-пӗр ҫӗрте тӳрлетеҫҫӗ, хӑш-пӗр ҫӗрте тӳрлетмеҫҫӗ. Вӗсене сӑнаса тӑрап, пӑхса тӑратпӑр, эпир вырнаҫтаратпӑр. Вӗсен пулӑшӑвӗ питӗ пире пулӑшса пырать пирӗн ӗҫре. Журналистсем тӑтӑшах инспекторсемпе рейдсене тухаҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ҫитменлӗхсене ҫутатни йӗрке тума пулӑшать. Кӑҫал ял хуҫалӑх ҫӗрӗсемпе тӗрӗс усӑ курассипе, ҫӳп-ҫап куписене пӗтерессипе, халӑхран сӗт пуҫтарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӗрре мар хускатнӑ. Уйрӑмах пултаруллисене Хисеп хучӗсем тата парнесем парса чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсем те пур. Килӗштерсе ӗҫленӗшӗн Чӑваш телевиденийӗнчи Леонид Петров корреспондентпа Вадим Владимиров телеоператора тата Чӑваш радиори Ирина Паргеева корреспондента хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Леонид Петров, Вадим Владимиров. Ҫӗнӗ ҫулччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫулталӑкри чи кӗтнӗ уява Шупашкарта мӗнле хатӗрне хула администрацинче сӳтсе яврӗҫ. Паянхи куна тӗп лаптӑксене капӑрлатнӑ, спорт тата савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех Амазония этнокомплекс уҫӑлнӑ. Унта хулари чи пысӑк каток йӗркеленӗ лаптӑкӗ 6000 тӑваткал метр. Унсӑр пуҫне уяв программи Николаев ячӗллӗ паркра тата Лакрей вӑрманӗнче хатӗрленӗ. Хӗрлӗ тӳремре кӗҫех Хӗл Мучи резиденци уҫӑлӗ. Хула ҫыннисемпе хӑнисене Мускав ҫыранлӑхӗнче те нумай кӑсӑклӑ килет. Унта ҫуран уҫӑлса ҫӳреме кӑна мар, тӗрлӗ хатӗрпе ярӑнма пулать. Йӗлтӗрҫӗсене вара йӑлӑма йыхравлаҫҫӗ. Пӗтӗмпе хулара йӗлтӗрпе ярӑнмалли ҫичӗ вырӑн хатӗрленӗ. Хӗллехи каникул ҫак уйӑхӑн 30-мӗшӗнчен пуҫланать те кӑрлач уйӑхӗн 10-мӗшӗччен пырать. Ҫак тапхӑрта шкулсенче, музейсемпе культура учрежденийӗсенче тӗрлӗ вӑйӑ, конкурс иртӗ. 4000 ытла ача хулан тӗп уявне ҫитсе курӗ. Вӑл кӑрлач уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Пӑр керменӗнче пулать. Вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыракан, пултарулӑх конкурсӗсене, ӑмӑртусене хастар хутшӑнакан 90 ача вара Кремльти елкӑна кайӗ. Чапаев ячӗллӗ музей мӗнле экспонатсемпе пуянланнӑ тата республикӑн регбол ушкӑнӗ Раҫҫей чемпионатӗнче миҫемӗш вырӑн йышӑннӑ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен пирӗнпех пулӑр. Дентамед – профессиональная команда стоматологов и инновационная клиника. Мы предлагаем надежную программу лечения и профилактики осложненных форм кариеса. А вы хотите сохранить свои зубы на долгие годы? Тогда доверьте свое здоровье надежным врачам клиники Дентамед. Ҫанталӑк ҫинчен аван студире Александр Осипов, программӑн генеральный партнерӗ Дентамед, профессиллӗ стоматологи, телефонӗ 55 55 55. Раштавӑн 27-мӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра пӗлӗтлӗ ӑмӑр ҫанталӑк, кӑштах юр ҫӑвать. Канашра кӑштах ҫумӑр ҫума пултарать. Ҫил кӑнтӑр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 4-5 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 1-2 градус ӑшӑ, Шупашкарта 2. Атмосфера пусӑмӗ чакать, 745 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 95% таран. Программа хатӗрлеме пулӑшаканӗ пӗрремӗш оптика компанийӗ, акционерсен пӗрлешӗвӗ. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр. Ырӑпа ҫӳрӗр! Праздничная скидка 20 плюс 18. Скидка 20% на оправы и 18% на контактные линзы. Ждем вас в салонах первой оптической компании. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Василий Чапаев ячӗллӗ музей ҫывӑх вӑхӑтра тӗпрен улшӑнӗ. Ҫакна тума республика Пуҫлӑхӗ уйӑрнӑ грант пулӑшӗ. 2 миллион та 800 пин тенкӗпе экспонатсене ҫӗнетнӗ. Вӗсен йышӗнче «Череп» броневик, ӑна Владимир Мгебров капитан 1916 ҫулта Путилов заводӗнче пӗртен-пӗр экземплярпа туса кӑларнӑ. 4 тонна тиекен грузовикрен ӑсталанӑскере ҫав ҫулах Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ фронтне ӑсатнӑ. Ку вӑл унӑн копийӗ тата тепӗр кӑсӑклӑ экспонат 76 миллиметрлӑ тупӑ. Ӑна 1902 ҫулта тунӑ, унпа вырӑс, яппун, пӗрремӗш тӗнче тата граждан вӑрҫисенче анлӑ усӑ курнӑ. Ҫӗнетнӗ тупӑпа иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче те ҫапӑҫнӑ. Ӑна ҫавӑн пекех тӗрлӗ фильмра ӳкернӗ. Унсӑр пуҫне музея килекенсем пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнчи тумсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Манекенсене тӑватӑ салтак тата пӗр офицер хурӑмне тӑхӑнтартнӑ. Ку вӑл музейра пулса иртекен улшӑнусен пӗр пайӗ кӑна. Ӑна 2021 ҫулччен тӗпрен юсама палӑртнӑ. Эпир ӗнтӗ музея реконструкци тума тытӑнасшӑн. 18-19 ҫулсенче 13 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрса хунӑ. Ҫавӑнпа та шанатпӑр, ҫакӑнта питӗ илемлӗ туристсем валли те, хулари пурӑнакансем валли те канмалли вырӑнсем пулаҫ тесе шанатпӑр. Кӑҫал Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ те республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ. Унпа Петӗр Хусанкай ҫырнӑ юмахсем тӑрӑх тӑватӑ спектакль хатӗрленӗ. Итлемен Илтепи, Ҫарӑк, тӗнчере мӗн вӑйлӑрах хайлавсене артистсем ҫуллах сцена ҫине кӑларнӑ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн вара чӑваш классикӗн Кӑвакарчӑн юмахӗ тӑрӑх лартнӑ мюзикл премьери пулчӗ. Спектакльти сӑнарсем Эрнак мучи, унӑн икӗ хӗрӗ Виремлипе Салампи тата ҫӗр айӗнчи тӗнче хуҫи Ахрат. Тӗп вырӑнта ҫемьери хутшӑнусем, ырӑпа усал кӗрешӗвӗ. Мюзиклта куракана тыткӑнлакан самант чылай. Юрӑ-ташӑ, хитре декораци, чӗрӗ пуканесем. Ҫаксем йӑлтах юмах тӗнчине путараҫҫӗ. Мана питӗ Салампи килӗшрӗ. Вӑл ырӑ, илемлӗ хӗрача. Унӑн тата сестри пул. Вӑл питӗ усал хӗрача. Ман шутпа, лайӑх атте нихҫан та хӗрачине усал ҫынна памасть. Театр ушкӑнне ҫамрӑк артистсем хушӑннӑ. Вӗсем Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен студентсем. Кӑвакарчӑн мюзикл вӗсен диплом умӗнхи ӗҫӗ пулать. Премьерӑра хисеплӗ хӑнасем те пулчӗҫ. Петӗр Хусанкайӑн мӑшӑрӗ, СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина, ывӑлӗ Атнер Хусанкай. Вӗсем ҫамрӑксен ӗҫне пысӑк хак пачӗҫ. Кӑҫалхи ҫулталӑка ӗнтӗ эпир Хусанкая халалларӑмӑр. Виҫӗ спектакльне кӑларнӑччӗ, халӗ ӗнтӗ тӑваттӑмӗш спектакль тухать. Кӑвакарчӑн. Халиччен ку спектакль сцена ҫинче пулман. Пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗнче эпир пӗрремӗш хут пуканесен мюзиклне кӑлартӑмӑр. Ку спектакль веҫех юрӑ-кӗвӗ ҫинче, ташӑсем ҫинче тата ӗнтӗ, паллах, пуканесем те, артистсем хӑйсем те выляҫҫӗ. Кӑвакарчӑн мюзикла артистсем халӗ театрта ҫеҫ мар, тӗрлӗ район-хулара та кӑтартма пултараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе вӗсем машин валли прицеп туяннӑ. Ҫак укҫа-тенкӗ вӑл спектакле лартма уйӑрса параҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ вӗсем декорацисем, костюмсем туянаҫҫӗ ҫак укҫа-тенкӗпе. Тӗрлӗ тӗслӗ оборудованисем те туянма пултараҫҫӗ. Ҫак ӗнтӗ пулӑшу эпир питӗ театрсене, ытти профессиллӗ коллективсене питӗ витӗмлӗ тесе шутлатпӑр. Спектакль ачасемшӗн те, аслисемшӗн те кӑсӑклӑ. Вӑл йывӑрлӑхсене парӑнтарма, ырӑ пулма вӗрентет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Никита Углев. Шупашкарта регбол енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Чи лайӑх ушкӑн ята тивӗҫессишӗн хӗрӳ тупӑшу виҫӗ кун пычӗ. Ӑмӑртусем тӗп хулари маунтинбайк центрӗнче пулчӗҫ. Республика командине хатӗрленӗ хушӑра тренерсем виҫӗ эрнере ултӑ спортсмена сӑнанӑ. Ҫирӗмӗшне пӗрлештернӗ ушкӑна илнӗ, вӗсенчен 12-шӗ регбол енӗпе Раҫҫей маҫтӑрӗсем. Ӑмӑртусене йӗркелессине маунтинбайк центрӗ хӑй ҫине илнӗ, парнесемшӗн регбол федерацийӗ яваплӑ пулнӑ. Тупӑшусенче Красноярск, Новосибирск, Дон ҫинчи Ростов, Пермь тата Чӑваш Ен ушкӑнӗсем ӑмӑртнӑ. Чи вӑйлисем Ростов атлечӗсем пулчӗҫ, Красноярскран килнисем иккӗмӗш, пирӗн республика спортсменӗсем вара виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫрӗҫ. Ростов командине выляса анни вӑл пире хытӑ расстраивать тумасть, мӗншӗн тесен эпир вӗсенчен вӑйлӑ вӑй кӗтнӗ. Ытти командӑсемпе выляма пире халь пӑртак вӑхӑт ҫитеймерӗ, сыгранность ҫитеймерӗ. Ну, малашни вӑйӑсем лайӑхрах пулнине сӗнетпӗр, ҫапла пуласса. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Тавах пирме пӗрле пулнишӗн эфирта тӗл пуличчен.